وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. السؤال الثالث يا شيخ، سائلة من بريطانيا تقول: أنا امرأة باكستانية وقد بلغ عمري 26 سنة، التزمت بديني قبل 6 سنوات وأريد أن أتزوج. قبل نصف سنة أخبرت عن سلف يريد الزواج مني فرفضت بسبب والداي لأنهما اشترطا أن يكون الرجل من بلدتنا ومنطقتنا وقبيلتنا، رغم أننا نعيش في الغرب وذلك الرجل أيضا يعيش في الغرب. المشكلة الآن يا شيخ إنني وجدت رجلا سلفيا وهو من بلدتنا ومنطقتنا وجلسنا أنا ووالداي معه وكنت راضية بخلقه ودينه وهو راض بي، لكن والدي قد أخبرني أنه ليس من قبيلتنا. لقد جهدت أن أغير أفكارهم ل5 أشهر ولكنهم يا شيخ لا يريدان أن يسمعا شيئا ولا يريدان مني أن أتكلم في هذا الأمر. يا شيخ أنا أعرف أن الزواج بدون إذن الولي باطل، ولكنني ماذا أفعل؟ السلفيون قليل في بلدتنا ومنهم الباكستانيين أقل من قليل، فهل يجوز لي أن أتزوج هذا الرجل من طريق أخرى صحيح مشروع؟ ترجم السؤال. نعم يا شيخ. ترجم السؤال. طيب نكمل مشروع مع العلم أنني مع أن أبي يصلي ولكنه يعتقد أن الأولياء هم وسيلة إلى الله، والرجل لا يستطيع أن يصبر لمدة طويلة. الخاطب يا شيخ. The question is from a sister from England, from Great Britain. She mentions she's of 26 years of age and she started practicing Islam about 6 years ago, and she was of the Salafi Aqidah and Manhaj, and she was proposed by a Salafi person, but the parents rejected him because due to the fact that he was not from the same place as them, from Pakistan, from the same area, and he wasn't from the same Qabila, from the same tribe. So she was rejected by them. Then another person came for marriage, another Salafi person, and she sat with her parents and they agreed. They sat down with him and everything, but they refused him because he was not from the same Qabila, from the same tribe. So she tried with them for about 5 months to try to change their parents' mind. So she's asking the question. She's saying, Sheikh, I know that getting married without a wali is not permissible, but in my situation, that I've tried with my parents and they do not listen and I'm getting rejections, and knowing that my father does pray, he does do the salah, but he believes that the awliya are a way to Allah Azza wa Jal, and this brother cannot wait any longer for a long period of time. So what is your advice? أولا يا بنتي بلغي أباك مني السلام، قولي له عبيد الجابري يقرأك السلام ويبلغك حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أتاكم أن ترضون دينه وخلقه فزوجوه، إن لم تفعلوا تكن فتنة في الأرض فساد عريض، وفي رواية كبير. وثانيا لا يشترط أن يكون الخاطب من بلدتكم ولا من قبيلتكم. فنصيحتي لأبيك مع السلام أن يتنازل عن هذا الشرط، وأن يزوجك من كان على سنة، كان صاحب سنة، وأخبريه
بن رباح أصله حبشي، تزوج هالة بنت عوف أخت عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه، وهي قرشية زهرية من أشرف قبائل العرب. وثالثا اصبري واحتسبي، اصبري واحتسبي، فلو كنت في بلد مسلم لأرشدتك أن تذهب، لكنك الآن أنت في بلد غير مسلم، ولا أحب أن تذهبي إلى الكفار، لا أحب أن تذهبي إلى محاكم الكفار. اصبري واحتسبي وبلغي منك السلام، بلغي أباك مني السلام، أقول بلغي أباك مني السلام الكثير، وأن يسارع في تزويجك من صاحب السنة إذا أتى. وعليك يا بنتي بالصبر والاحتساب، واجتهدي الدعاء يعني ييسر الله أمرك ويفرج كربتك ويشرح صدر أبيك لصاحب السنة. هذه النصيحة لك ولأبيك، بالله التوفيق. شيخ من تزوج من؟ صاحب سنة. لا شيخ، في الأخت عبد الرحمن بن عوف، يعني بلال بن رباح وعبد حبشي في الأصل، زوج هالة بنت عوف أخت عبد الرحمن، وهي قرشية زهرية، وهو عبد حبشي في الأصل. طيب واضح؟ نعم شيخ، نعم. الشيخ حفظه الله mentions, "Oh my daughter, oh my daughter, convey my salams to your father. Say to him that Ubayd al-Jaabiree gives his salams to you." And he conveys a hadith of the Rasul sallallahu alaihi wasallam. He mentions that the Prophet said that if a person comes to you for marriage and you are pleased with his religion and his behavior, his manners, then you should marry him. Otherwise there will be much tribulations, fitna in the earth, and there will be great fasad, there will be great problems, and in another narration, big problems. So this is the first thing. Then the Shaykh mentioned that the second point is that it is not a condition for the person who's proposing for marriage to be from the same country or the same city. Rather, it does not have to be from the same qabila, from the same tribe. So he says, my advice to your father is that he should come down from this condition. He should come down from this condition and he should marry you to this person who is a sahib al-sunnah, he's a companion of the sunnah. He said, convey to your father this advice. Convey this, mention this to your father. Then the Shaykh mentions a situation where Bilal ibn Rabah, one of the companions, who was initially from Ethiopia, or African descent, and he was married to the sister of Abdurrahman ibn Auf, and she was from the Quraysh, from the greatest of tribes. And he was a slave who married someone from the greatest of the tribes. Then the Shaykh said thirdly, that you have to be patient, you have to have sabr. You have to be patient and try to get reward and hope for the reward from Allah Azza wa Jal. The Shaykh said, if you were in a Muslim country, but you are in a non-Muslim country, if you were in a Muslim country, you could go to a Islamic court, to an Islamic judge. But the Shaykh says it's not permissible for you to go to the kuffar courts to ask for your right in this situation. The Shaykh again emphasized that you give lots of salam to your father,
and hopefully your father will hurry to get you married. And the Shaykh said also upon you is to make dua to Allah Azza wa Jal, that you should try hard and make lots of effort in making dua to Allah Azza wa Jal, that He makes your situation easy for you. But he said you need to be patient and seek the reward from Allah Azza wa Jal.